Una Toyota Tundra año 2007 no encendía, no tiraba señal a la bomba de combustible hasta el tanque. Pero el problema no era la bomba, el problema estaba en él. Este módulo no servía. Este era uno de los problemas, el Fuel Pump Control Major, que es este que va acá. Va pegado al canister. Es ese, se lo cambié, pero aún así, entonces las señales de este son. Bien, a este módulo le da una señal negativa. Le da una señal negativa, que sería el blanco con negro. El blanco con negro es una señal negativa. White and black. El black and white es una señal positiva. Es una señal positiva que le llega del relay del fuel pump relay. Acá llega a otro relay y de ahí llega a el fuel pump control eco. Bien, el cable verde es azul. Este es un negativo, una señal de la computadora. Esta es una señal de la es una señal de la computadora. Este es el positivo de la bomba de combustible. Y aquí está lo demás. Lo demás sería, esta es la otra parte. Este anaranjado también viene de la computadora. Y este rojo es el negativo de la bomba. Este rojo, este es el positivo que viene del control mayo para la bomba. Bien, pero aquí le cambié el mayo, el fuel pump control mayo se lo cambié, pero también tenía un problema en las líneas. Entonces, ¿qué es lo que pasaba? La línea positiva estaba pegando en la negativa. Entonces los dos me convertían en positivo, azul y rosado se me convertían en positivo los dos. Y entonces encontré un problema aquí en la línea. Estas dos líneas estaban yendo a tierra, estaban pegando las dos líneas. Entonces los dos me convertían en positivo y el carro no encendía todavía. Entonces revisé el cableado que va para la bomba. Estos dos van para la bomba. Este plug son los que van para la bomba. Entonces el problema estaba que los dos estaban pegando también. Aparte que el módulo no servía, los dos estos cables estaban pegando y se me iba a positivo, estaba yendo a tierra el positivo también. Ahí estaba un problema. Entonces este usa 4 líneas que alimentan el módulo. Un positivo, que es con el switch, un negativo, que es constante, y 2 señales de computadora. Una señal es negativa cuando el carro está en el switch off, y al poner el switch le llega otra señal negativa, que sería el verde, creo. Es señal negativa al poner el switch. Las señales que le llegan son positivo con el switch, un negativo constante, un negativo que está de la computadora, y al poner el switch ese negativo se quita y entra otro negativo, que es señal de la no puedo desconectar el plug, pero así trabaja este módulo. Le da un negativo, un positivo al poner el switch y 2 señales de la computadora que estaban buenas. Al poner el switch le llega una señal negativa de la computadora, no me acuerdo cuál de los dos, y el otro es bien, el verde es negativo, es una señal de la computadora. El otro blanco también una señal de la computadora, el delgado, los delgados, y el black and white es positivo con el switch, y el otro es el blanco que convierte en negro, también es negativo constante. Negativo constante que llegan al módulo.
El white and black es el negativo. El black and white es el positivo del switch. Esta línea verde que convierte en azul viene de la computadora, que es una señal. Y esta naranjada también es una de las señales de la computadora, que convierte en blanco al llegar al... Este es el positivo, no, este es el negativo. El rojo es negativo y el azul es positivo, que van para la bomba, que son estos dos. Estas dos líneas, estas dos que salen acá para el tanque que vienen a dar acá. Eso es.